Nyob zoo sawv daws na, rov qab los noj mov li ces hnub no los kuv coj peb pais ci nqaij noj thiab los tuav qhov poob noj na yom. Nej saib kuv tus pob txha ntawm no mas ntxim qab tiag tiag li os. Kheev noj dhau lawm ces noj noj tos nco ces pum tag li no xwb na. Nej sim saib mas mob kua txob las rau xwb twb ntxim qab npaum no thiab pob. Ib me pliag ci tau los mas haj yam ntxim qab thiab lawm, ib me pliag kuv mam thaij rau peb saib os. Thaum muab cov nqaij ci lawm ces kuv los mus tuav ib qho qhov poob ntawm no kuv noj thiab os. Tau ntev tsawv no kuv tsis tau tuav ces kuv los mus tuav yooj yooj yim li ntawm no noj na yom. Hauv tub yees muaj tsi ces kuv rau li ntawd xwb na, rau yooj yim no xwb vim rau qhov tias kuv twb muaj poom ntawm no pab kuv ces qab qab lawm ces kuv tsis tas siv dab tsi no ntau li os. Poom ntawm no yog phav phav yav xoj na. Poom no yeej qab qab tas zog li os. Leej twg ho tuav qaub noj tej na yom, tuav qaub dib, tuav qaub qhov poob, tuav qaub taub ntoos tej los nej rau poom ntawm no na, nws qab qab tas zog li os. Kuv hais tias kuv tuav qhov poob me xwb tab sis muab hlab tau qhov poob lawm ces ntawm qhov poob ntau li ntau xwb os, tab sis qab kawg nkaus li na. Poom kuv siv coj los tuav ces yog poom ntawm no, kuv muab tsam zoo no rau nej saib os. Nws muaj no ntau hom tab sis hom kuv siv ntawm no ces nws yeej qab qab tshaj plaws li na. Nej twg tsis tau sim no los kav tsij yuav mus sim tau. Tiav kiag kuv cov nqaij ci lawm lauj. Qhia nej paub tias kuv nyiam nyiam noj nqaij ci os, tab sis kuv tsis tshua txawj ua kua txob coj los pleev cov nqaij na yom, ces kuv thiaj li siv pob hmoov kua txob ntawm no na. Pob ntawm no ces nws muaj peb hom diam na yom. Ib hom no ces kuj yog cov tsis ntsim ho, ib hom no ces yog cov ntsim me me ho ib hom no ces yog cov ntsim ntsim heev na. Ces pob kuv siv no ces yog pob ntsim me me na yom. Ho nej cov ho nyiam nyiam noj ntsim no los nej mam li yuav pob ntsim ntsim ntawm no na. Ci tau tiav kiag no xwb mas tsw qab tshaj li os. Kuv txiav daim video no xwb kuv twb rov qab nqhis dua lawm. Noj nqaij tas ces rov qab los noj txiv txhais ntawm no thiab na, qab no npaum no ho lawm. Nej cov xav tau kua txob mus las nqaij ci noj los yog cov kua txob ntsw txiv txhais thiab poom yus tuav qaub yus rau phav phav yav xoj ntawm no yom, ces nej sau ntawv rau tus Facebook ntawm no na, nws muaj muag.